No, rahu mi kush. Jerko, mis toimub? Kell on seitse ja juba jooksed. Seitse hommikul ma lihtsalt soosin oma. Noh, uni oli magus ja? Magus. Magus. Väga magus. Väga magus. Aa, telk ka veel, jah? Telgi peab jätma siia ja peab ruumi. Aga keerame ta äkki diagonaali või? Diagonaali, jah. See, mis tuleb ära võtta, see kastis äkki või? Ma mõtlesin, et nagu kus ma reaalselt hakkan laulma, aga... Ühesõnaga, lugulaul on siuke, et me ei ole, peale minu vist ei ole keegi väga hommiku inimene. Ja siis natuke keeruline oli kõiki kätte saada õigel ajal, aga kõik on peal, kõik on olemas. Teeme viimased pakkimised, siis paame paar asja veel peale ja siis oleme valma! Susi saab ju. Midega teise või? Ei, susi saab ju. Ei saa nii aru. Vaata palju seal ees. Ja ta läheb 275 igal poole, see on 22. Siin on 275, seal on 2. Ma ka katsin käega nagu näin, ma lasan edasi. Ei, aga mis see susi saab? No see võib auto vaata ka olla, see on palju. Sul on õhk edru või? See võib olla 100 asja, mis susi. Ei ole, see on rõhk. Ta juba tühjem. Mis probleem on? Mul on vist mingi väike resi probleem või? Räägi sama veel. Jah, kui sa nüüd lihtsalt sossi ei vaju meil. Kui ta tühjaks vajus, kui pekkis vaata, siis... Aga teil tung on kaasas või? Jah. No siis saab siin ka ära vahetada. No nii, esimene paagiteis. Jaa, esimene paagiteis, aga meil on väike seiklustee peal. Nimelt meie üks auto leidis üles naela. Why not? Väga pisikese naela. Väga pisikese naela. Et ühesõnaga siuke värk, parendame ära, pole hullu. Läheme edasi. Aga siis on tungi vaja. Jaa, tungi on vaja, jah. Ei susi see, juhu! Noh, paneme 2,7 sisse ja laulame edasi. Noh, jõudsime kohale või? Jõudsime lõpuks kohale ja siin jõhker järjekord oli. Ja tegelikult me oleme tehnilisse juba hiljaks jäänud, aga midagi pole teha, meil lihtsalt ei saanud platsi peale sisse ja nüüd peame siis kiirustama. Tundub, et trenni aega jääb täiega väheks, sellest on väga kahju. Tõstame oma asjad kõik sinna. Voi mennä stressi. Voi tulla. Jaa.
nii. Räägi, mis juhtus siis. Oi, sorry. Tehnilisest öeldi siis praegu nii palju. Iste on lahti, tulekustuti läheb praegu minema. Kastitulutus on puudu... Ei. Tulemüürist paistab valgus läbi, need tuleb pinni panna. Mis meil veel oli? Kuna meil ei ole originaalsüüte lukku ja on pandud nupuga lüliti, siis peab olema autoväline massi lüliti, mida meil vist ei ole minu teada. Ühesõnaga, praegu meil lubatakse see võistus ära teha ja teeme oma puudused praegu korda ja siis peaks rajale saama. Ei ole üldse tegelikult, kui ta läheb ümber. Või äkki siis on niimoodi, et kui on teisugune aku, No, said poldi ta. Sain mingi poldi, jah. No nii. No, see on sama, see on lihtsalt nagu värske. Ei, see värske või aitab. Aga ta on pikem, kas ta alt välja ei tule? No, ei ole, sellises on pole auku, aga me puulime augu sisse. Saame puulida augu, aga siis kui sille ülespäst. Me peame alla kordi augu puulima sisse. Pule, kuski pigi pääs. Aga see ei ole nii pikk, et see ei ulata vist lõpa meile. Ei, ja Mart alt mutrit ikka kinni peale. No vahe kokku võtta. No hetkel paneme istet kinni ja siis peaks korras olema. Hetke seda rohkem ei teanud. Kohe on pidu. Kohe on pidu, jah, loodame. Et saab trenni ja siis peaks hästi olema. Seidi oleks ka vaja. Ei ole seidi võtnud enne. Üle panu. Saidin juhu järgi. Ei ole saanud. Tahad akud rellima panna. Otsi mu kõõ kanda ja anna pinna. Jah. Üks sitte tahale. Jah. Võta endale saatja kaasa. Kus see on? Ma ei tea, kus sul on. Muidu on seal Audi taga on saatjad. Mulle ka. Võta, lase korra. Ergo, sa saad hakkama. Pane hullu. Praegu jälle hakkasin jälitus sõitus, võin suur tahada talle. Selge, laseme rõõ... Aks on sees nüüd! Jah. Palju sa tahad? 1.7. 1.7, paneme sisse, saad uuesti minna. Saad hakkama küll. Rahulikult.
väike laser ikka normaalselt piiri peal kogu aeg, noh. Palju taga. Kas siin teised mööda ei taha minna? Palju oli. Grippi natuke liiga palju. Keerake taata morti jäigemaks. Keerake jäigemaks pigem, jah? Ma ei tea, kolm klikki. Kui teine siis joon ka veel? Ei ole. Ta on ainuke trendi siis joon või? Sellega veis pekkis, jah? Auto on veits... No keerake jäigemaks. Auto on veits agressiivne, ta nagu... Mida? Viista morta. Kolm veerand. Kus kolm veerand? Jäigem või veerand? Lõpetab meile, kuidas sõita. Kuidas teha asja õigesti. Mekaanik teeb kõik korda. Ta teab. Nüüd teeb vaan ringi, vaata. Oota. Too kivid siia ette või midagi. Panna, et seal on kivid. See sigadest ei tiidu. Lihtsalt tuleb pritsida, külma vette ongi kõik. Täpselt. Mul oli see pritsiga, ma mõtlesin, et ma ei hakka võtma milleks. Siia ma ei pole vaja olnudki, pole küsinud. Väga hästi tuli. Väga hea. Väga kova. Arves sellega, kui ükskord käisime ja ei saanud ühte ringigi. Ja nüüd on nagu väga ja sellega salamrossa on nagu tõus vaata. Ja viimane ring läks selle nahka, et ma tundsin, et auto on libe. Ja ma pidin sõitma nii spuuli alguses. Nii kui kerima hakkas üle viskama, et kui nüüd saaks jaheda autoga minna, uue refiga, siis ma toon tandemispunktid. Tandemispunktid? Või tähendab selle, kvallist punktid? Kvallist. Erga, mis siin toimub? Stringid. Rooli kate. Ma vaatsin, et kui nüüd pressikud sattus. Oota, ruum seda praegu. Või tahate? Kui sul said koosvakud ette? Kuidas siis vahepeal nüüd läinud on? Siin, ühesõnaga siis väike kokkuvõte. Käisime siis, tegime trenne. Trennid läksid niimoodi, et seda on väga raske nagu kirjeldada võõrale, kes ei ole nagu nii-öelda driftiautoga sõitnud. Et kui
see, ühesõnaga see auto on hästi vali, ta on, ta keerab teistmoodi, kaas on teistsugune, pidur on teistsugune. Ühesõnaga see auto on nagu üpris hirmus asi, millega sõita, et ta kuidagi ühesõnaga, kui sa ei saa nagu hästi rahulikult kõigepealt autoga rada läbi sõita, natuke pidurdada, siis ühes kurvis korra külge proovida, et sa just kui saaksid ennast nagu ette valmistada, et aha, et see ongi hirmus ja see on okei. Aga siin on nagu selline olukord, et sulle antakse, nii nüüd sul on tund aega trenni aega, võistlejaid on selles grupis, ma ei tea, kes trenni tahavad teha 10 vähemalt, ehk siis sa saad suht vähe nagu sõita, aga see tähendab seda, et sa pead iga selle nagu sõidu ära kasutama päris sõiduna. Ja sa tuled tänava sõiduautost, kõrvalistmest, tuled välja hommikul vara, siin pannakse see juksa asja rooli, et kui see käib ja lähed, siis on juba ebameeldiv seal sees olla. Ja siis sa ütled, öeldakse kohe, nii ruttu nüüd, tandemi joon või see kvalli joon. Et see on hästi raske, need esimesed tulevad mulle alati hästi keerulised. Seda nagu näitas ka tegelikult Saku Suurel, et see alguses pihte saada nii, et sa ei saa omas tempos alustada hästi raske. Aga mitte, et ma viriseks, vaid ma lihtsalt ütlen, et ma olen kehva kohaneja. Ma pean õppima kiiremini kohanema. Aga kui ma juba kohanesin selle auto ja rajaga, siis hakkasin juba pihta saama, said juba aru, kus mida teha tuleb. Siis kui saad aru, kus juba midagi teha tuleb, siis on juba 5 ringi möödas, siis hakkad vaatama, et mingid koonused on ka raja peal, mida peab kinni püüdma. Ja siis kui sa lõpuks need koonused ka kätte saad, siis hakkab nagu täitsa juba lubama. Et ma arvan, et kokkuvõttes, kui nüüd võrrelda, mis siis eelmise videoga kuidas lõpeb, auto sõidab, mees peab ennast kokku võtma ja saab sõita. No, Erga, kuidas on siis enne kvali veel? Asja lugu on siuke, et tegime siis võistlete koosoleku. Koosolek läks hästi, räägite ära, mis teha tohib, mis teha ei tohi. Paar kohta on, mis ma pean meeles hoidma. Kui ma need meeles hoidan, siis äkki saab mingid punktid kätte. Konkurents on siin jõhkralt kõva, ebareaalselt kõva. Aga tuju on ebareaalselt hea. Fucking liveli. Ei. Tule korral, jah. Proovin välja tulla või? Keerad jõrgu ja proovin. On otse või? Jah.
Jaa, kaks klikki nüüd. Ole Ergo, no? Kas panen mõlemad uued või? Võibolla küll, jah. Igaks juuks. Hinnab. Ma arvan küll, jah. Mõõdab täpselt ja siit seda kõrgust. Ei, ma kardan, et liiguga suureks läks ootas. Võtta see teine siin. See raitsis on. Vama, jah. Võib minna või? Mis refi rõud said nüüd? 1.7 mõlemale? 1.7 mõlemale. Ei saa öelda, et mul oleks tuju midagi kaamerast öelda, aga ei, mis seal saate, peab aus olema vaatajate vastu. Käkerdin ise ära. Ma täna selles mõttes tundsin, mida mul on hea meel, et ma tundsin, et asi ei ole täna autos. Et me saime ikkagist auto korda, auto jookseb ilusti, auto sõidab ilusti. Et mul on selle üle üli hea meel. Ma olen väga tänulik kogule tiimile, et me saime auto jooksma. Aga ikkagist tuleb peeglisse vaadata ja täna ma tõesti iga viga, mis ma tegin, ma sain aru, et see on minust, see ei ole auto, see ei ole rada, see ei ole ilm, see ei ole söömata jäänud sõõrikud. Tegu on ikkagist minu enda vigadega. Et siuke huvitav, kontrastne, väga kontrastne lõppu ajal, et kui see hooaeg algas kuidagi isegi nagu nüüd öeldes liiga ilusti, midagi läinud puruks, sõidud tulid enam-vähem välja, kõik oli kuidagi nagu väga hea, aga nüüd ütleme ikkagist need viimased, see hooaja lõpp on olnud ikkagist stressirohke ja raske, et aga mis elus on, kui see oleks lihtne, on ju. Nii et oleme targemad, õpime sellest, proovime veel sõita enne, kui täitsa lumi maha tuleb ja järgmine hooaeg tähendab suurema motivatsiooniga, midagi ole teha, et peab trenni tegema, ikkagist tagumik tund on see, et mis loeb, et siin ikka ma arvan, et igasugune prof võiks rooli ja sõidaks selle autoga nii, et saab ühesõnaga autoga saab sõita. Tänud sulle!